Brasil anqaxa markankïnakaxa mayipxarakiwa extradición ukampi chikanchayatañapa Montenegro markachiriru ukhamata juchanakapata khaya anqaxa markana phuqhañapataki. Gobierno central uksankiri p'iqinchirinakaxa utt'ayawapxarakiwa machaqa kamachi Renta Dignidad payllawi irxatañataki awki taykanakana askipataki. Qullasuyu markasankiri p'iqinchirinakaxa amtapxarakiwa libre exportación de soya aljawinakampi makipaña ukhamata soya achuwiri markachirinakaru yanapt'añataki. K'añasku apnaqirinakana p'iqinchirinakapaxa mayipxarakiwa gobierno uksankirinakar jan juk'ampi vehículos chinos k'añaskunaka mantanxañapa anqaxa markanakata ukhamata jan aski irnaqawinakampi jani makipañataki. Gobierno central uksankirinakaxa mayipxarakiwa Adecoca uksankirinakaru aruskipawinaka utt'ayasiñapa ukhamata kark'antawinakampi ukhamaraki uxtasiwinakampi jani markasaru ñanqhachañataki. Francia anqaxa markankirinakaxa janiwa acuerdos qillqawinaka utt'ayañ munapkiti Mercosur tuqina Brasil markankirinakana jani pacto climático tuqina chikanchasipxatapata.